Раԥхьаӡатәи аԥсуа социологиатә ашықәс шәҟәы аӡыргара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астолгьежьы аҳасабала имҩаԥысит. За год работы команда лаборатории социсследований, не прерываясь, постоянно, в поступательном, как бы, таком ритме работала, и мы достигли определённых значимых результатов. Уже сейчас обращает на себя внимание, что многие, в том числе и международные рейтинговые агентства, стали обращаться к материалам лаборатории. И эти материалы используют в своей работе для того, чтобы показать, ну, некий срез общественного мнения в Республике Абхазия. Аҳәынҭқаррақәа зегьы рыуаажәлар рҭырҵаауеит, избанзар, ужәлар узымдыруазар, аҳәынҭқарра аргылара даара иуадаҩуп. Ари асоциологиатә лабораториа ахықәкы ахадақәа ируакуп асоциологиатә культура Аԥсны ашьҭыхра. Ҳаԥхьаҟа абри аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ҳҳәозар, ҳаԥхьаҟа иара анаука ашьақәгылараҿы ас еиԥш аҭҵаарақәа иҟоу традицианы иҟалароуп Аԥсны. Уҳәан-сҳәанқәа Аԥсны ирацәахеит. Избан акәзар, рхы иадырхәоит иаҳҳәап интернет, рхы иадырхәоит абас еиԥш иҟоу атехнологиақәа, уа ирацәаӡаны иҟоуп иугәамԥхакәа, аиҵашьыцра ыҟоуп, убарҭ рызегьы ҳрылсны иҟазҵо арбан? Наукала аҭҵаара. Убри ауп иаҳа изызку ҳара ҳлабораториа. Ауадаҩрақәагьы ыҟан, ишәцәыӡӡаӡом. Избан акәзар, ари абас еиԥш иҟоуп аилкаара асоциологиатә культура. Унеины иаҳҳәап, аӡәы унеидгыланы иҭысҵаауа азҵаарақәагьы иумҭо иалагар, азҵаарақәа уиҭо далагоит. Абри зышәҭаху, уара узусҭада, политикатә гәыԥ уара узтәу арбану, убантәи иужәлеи, узыдгыло дарбан? Шәахәаԥши, абарҭ рызегьы ари аиара рҭахын, абарҭ рызегьы ираҳәара рҭахын, рызнагара рҭахын, ара даҽакгьы изгәаҭатәуп иара астудентцәа ибзианы аус шыруаз. Аԥсуа социологиатә ашықәс шәҟәы ианылеит шықәсык иалагӡаны алабораториа имҩаԥнагаз аусура аихшьала. Ҳаԥхьаҟа ашәҟәы зегьы ахьрыладырҵәо аофициалтә саит аԥҵахоит. Аусмҩаԥгатә иацҵаны астудентцәа рыла «Ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы асоциологиа иааннакыло аҭыԥ» ҳәа атемала апанельтә еицәажәара мҩаԥган. Ирина Багаҭелиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.